Tulera Mama ke hai MP Amar Singh Diswa ke hai CM Dorsing Mama ke hai sorry MLA Dorsing Mama ke hai MLA Rupsing Mama ke hai lapan Karbiang Nono Council PM doang MC doang lapan board chairman doang lapan parti lo kerja babak dua bakti lapan lam Chonthong constituency angka ngadu penjalan rat doang lapan Ketinggi doang adu bang di agensi adu tim partai lapan ngadu penjalan ngadu Rasia Arlo pilih adu tim selalu Kongres FCC FCC CPM la parti lu kedeng kecok lu sini siapa tim la parti lu andung setame BJP parti la bangsa pokok nanti kau kelok kau bahas nanti pilih setame patu bida umpai lo kenapa dong lo nanti pilih setame kan lo ngelui angka loan Chonthong angka kan don suri cira ya don abang ho andong tu amai ke suri ke tahu apa nanti lasilah pilih lah soal amai lo nak ke doan pun setame ini yang dong penalan itu bang West Kedeng district president ahin peningan lo pendek polo Chonthong constituency long a lobui long thought mass rally come joining program jamek kipadopo Niphang ko da pho pai chiklu nijang karbiang long lakha ke thom Chonthong constituency ke parlu long a lobui pathok lamalong Chonthong BJP Mandal Committee tung pen pachopi ponsi mass joining jamek kipadopo Sonsi bangso jamek along break jam asong pen chipa ogdun ring tilu Perangke thengnu kithan pachinia teng pulote Congress la penipesho si ongdung arwaratung chipa ogdun ring tipusi than pachini du La Samas Rally come joining program jamek along aluhi man pengpen Dr. Tuliram Ronghang EM Karbiang Long Autonomous Council MP MLA EM MSC pen chenglok board chairman la pen BJP song along Klemra pet Damra pet atum chatong dun ring ti Bangso joining a jai megalong herangke tung rat pen lam ke karjua teng pulote penang anke ke ongdum atumke ahok pet ningkang sampen le ke join dun kali bonsitame tangka ronjipu rong aral tumaphan ke chak lapen break jam avarsai nang pipon popu ke bai pona jok lapen thu penang an aral tumke athaksi ka chakrong dun chot puta ke ongdum aral tum pen lam the chapaklang pon renti Song se ke ong dong rong arwala tum ke dam tang chikloi John nia prang len pata mate longle pata purthimi akemang ake joy pen kasalam pi sitame pini arni anta rong arwala tum longwang velang uta pherang ke thengno lam the nang chapaklang dun rinti Song si la pusona lam chachak chot pulote non ke bang chi arni ke mai meeting sitame chatong dun thek the puta rong arwala tum pen lam the chapaklang pon rinti Ngaji tu bangke nang itu marong pada bang answer dunia. Amai ke suri ke tahu apa tu ji lasilah Telah Potimi ke mang kupen constituency. Longon. Aduh patah ini. Gelap ke parti itu mengkolok kejut kalam. Nondelah. Acite mangle lela kusi puhe asik san mene non mare bang po pan kide la po chi nangli ke join dun jima ma phang man ta ke do nangli ko pe party pen se non congress ko pe the se nangli ke join dun ikpala subathak langge nangli thanda nangli ba nangli ba phang la nangli nangli wanta Doktor sudah rohan. Tangte Tama lo keklem lo meri tu mana nak. Tak joy pen keron la puson do Karbiang Autonomous Council pen la subathak nang tum Chonthong ara tum talong dun. long wela Long nela. La subathak arjugar julong lo gedi. Nang tum kupi aning geti pen se aprang ek. Tangka busta me faru pocket. Bangwan ara do nang tum nang tum ke peter sipen lah ma SDC. Lo ma nang limen ke chitan thate pu. Biar, macam lain apa pakai apa lain. Mensing ini, mekring ini, gawe orang pipi,
rupsing lekte alang litumbang ke pechal si pelo longai lubuya PS ben orun be khonsing be party khonsing kro rupsing rong pi kajir hanse pi kamburon lekte basa pi be pi hemari terong Omburong pipi, babita teron pi, rupsinging pi, alang litung ta congressman side lo, lapenon roklang sopias pen, orun hanse, Jimmy Cropi, Dorsing hanse, Rani teron pi, Horsing hanse, Kadong teron pi. Kan nak coba itu, lunse kota telang, anta Bijoy lekte, Sim, Samsung, lapian ke aku, ini temlo, cengbai tiso alang teman telang dak cakre teron pi lungse pi teman teman orang nili piti hek po te hamren pada pini emisi kata pini lapen ke sabes